Selamat malam semua. Harap boleh dengar suara saya. So kita akan mulakan topik kesihatan with wellness kita untuk malam ini. Harap boleh dengar suara saya. So kita akan mulakan topik kesihatan with wellness kita untuk malam ini. Testing. Harap boleh dengar suara saya. So kita akan mulakan topik kesihatan with wellness kita untuk malam ini. Testing 1, 2, 3. Okay. Testing 1, 2, 3. So kita akan mulakan topik wellness kita tentang sunlight, iaitu matahari. Okay. Green wellness tentang sunlight ataupun cahaya matahari adalah satu ubat yang ajaib. Okay, ubat yang ajaib. Okay, kenapa? Mari kita tengok apa yang fakta tentang matahari. Berat matahari merangkumi 99.86% keseluruhan berat sistem solar. Sebab itu dipanggil sistem solar sebab satu angkasa ini 99% daripada sistem kita, planet-planet ini, beratnya, kalau ikut beratnya adalah berat matahari sahaja. So, dia more kepada sistem solar. Dan dia 330,000 kali lebih berat daripada bumi kita. Nah, tengok saiz di sini. Ini matahari, ini adalah kita punya bumi dan Pluto yang paling kecil. Kecilnya kita punya planet ni dibandingkan dengan matahari kan. So, kalaulah kita memasukkan bumi kita di dalam matahari ni, 1 juta bumi boleh masuk dalam satu matahari sahaja. So, kalau bumi itu spera boleh muat dalam 960,000 bumi kalau kita mau kasih muat masuk dalam matahari. Ataupun kalau kita kasih padat-padat dia sampai dia kemek-kemek begitu, boleh sampai 1.300.000 bumi masuk di dalam matahari ni. So begitulah besarnya matahari mau dibandingkan dengan kita yang tinggal di bumi ini. Nah, di sini lagi satu fakta ketiga tentang matahari. Cahaya matahari boleh sampai ke bumi dalam masa 8 minit 20 saat saja. Kenapa? Jarak matahari dengan bumi ini cuma 105, bukan cuma ya, memang sangat jauh. Sangat jauh, 150 juta kilometer jauhnya bumi daripada matahari. Tetapi kelajuan cahaya, kalau kita tahu kelajuan cahaya adalah 300,000 per kilometer untuk kilometer per second. So maksudnya kalau kita bahagi ni untuk cahaya matahari sampai ke bumi hanya memerlukan 500 saat bersamaan dengan 8 minit. Begitu jauh tetapi begitu lajunya sinar gelombang matahari itu. Boleh sampai ke bumi dalam masa 8 minit sahaja. Tapi yang sangat menarik adalah
untuk cahaya dia itu daripada teras matahari itu sendiri untuk sampai ke permukaan dia sendiri, dia memerlukan berjuta tahun untuk sampai daripada dalam dia itu keluar permukaan matahari. Tetapi untuk cahaya dia sampai ke bumi, dia memerlukan 8 minit sahaja. So lihatlah betapa besarnya matahari itu. Itulah matahari yang Tuhan sudah cipta di dunia ini. Nah, apalagi tentang suhu di matahari, betapa panasnya matahari itu. Kalau kita berdiri di bumi pun kita tidak boleh tahan panas, apalagi kalau kita berada di matahari, sebab itu tidak ada kehidupan di sana. Suhu matahari boleh mencecah 15 juta degree Celsius. 15 juta, kita kalau 37.5 degree Celsius kita sudah jadi demam tak demam. Apalagi kalau 15 juta, saya rasa kita sudah hancur lebur sudah di dalam ni. Nah, di dalam ni paling panas di tengah-tengah dia, sehinggalah bila dia ke permukaan dia, dia sudah semakin haba dia semakin terpindah, so dia terpindah, terbebas, so dia semakin kurang panas bila berada di permukaan matahari. Tapi jika berada di teras dia, di kawasan paling dalam, dia sangat boleh sampai 20 juta Kelvin ataupun 15 juta degree Celsius. Itulah kepanasan matahari. Nah, mari kita cerita, lihat cerita tentang Sir Ernest Shackleton dan The Endurance. Endurance ni adalah kapal. Sir Ernest ni terkenal sebagai seorang pelayar yang hebat. Dia mau melayari kawasan benua Antartika. Dia mau jadi penjelajah, orang yang pertama menyeberangi benua Antartika. Untuk pengetahuan kita, benua Antartika adalah benua yang kalau musim salju akan dipenuhi dengan bongkar-bongkar ais. Nah, dia bersama dengan 28 kru kapal pada tahun 1914. Okey, dia memulakan pelayaran daripada London. Okey, dan kemudian lebih kurang pada 1915, beberapa bulan mereka melalui benua Antartika, kapal mereka terlanggar bongkar ais dan akhirnya kapal itu rosak dan mulai tenggelam. Dan diorang pun tiada pilihan lain, diorang pun terdampar di pulau berdekatan, iaitu pulau yang dikenali sebagai Pulau 11, Pulau Gajah. Nah, Pulau 11, inilah pulau dia. Saya ambil dalam internet juga gambar ni. So kalau musim sejuk, beginilah pulau ni, penuh dengan ais. Kalau musim sejuk maksudnya tidak ada cahaya matahari. Masa diorang ada negara yang ada 4 musim kan. So ada musim panas, musim sejuk, musim luruh, musim bunga. So kalau musim sejuk, memang pulau ini akan dipenuhi dengan salji-salji, bongkar-bongkar ais di lautan dia. Beginilah mereka berada di tempat yang begini. So sangat-sangat sejuk. Nah, jadi Sir Ernest kata tidak boleh kita berdiam sejak berada di sini, sebab kalau kita hanya berdiam di dalam Pulau 11 ni tidak buat apa-apa, mungkin diorang boleh mati kalau diorang tidak minta bantuan. Jadi Sir Ernest membuat keputusan untuk berlayar dengan perahu yang lebih kecil. Mereka ada perahu yang kecil, perahu yang selamatlah. Mereka perlu berlayar menggunakan perahu yang lebih kecil daripada Pulau 11 itu pergi ke Pulau Georgia. Okey, pergi ke Pulau Georgia sebab di sini ada kawasan penangkapan ikan paus. So di sini mereka boleh dapatkan pertolongan sebab di sini ada orang. Kalau di 11 ni tiada orang di situ, jadi orang tidak dapat minta tolong. Orang perlu berlayar sejauh 800 batu daripada 11 ke Georgia. Dan pada masa itu adalah musim dingin dengan angin sekali, so sangat berbahaya. Tetapi Sir Ernest tekad untuk menyelamatkan semua 28 kru kapalnya itu, mereka harus meminta bantuan daripada mereka mati kesejukan di Pulau 11 yang tidak ada orang ini. Mereka perlu mendapatkan bantuan. So, dia pergi bersama 5 orang. Dia ada 5 orang mereka, dia dan 4 orang lagi kru kapalnya. Mereka bersama-sama pergi dengan perahu kecil untuk berlayar ke Pulau Georgia. Malangnya, mereka selama beberapa perjalanan, mereka terkandas, memang terkandas di Pulau Georgia, tetapi di bahagian yang tidak ada orang, di bahagian selatan, South Georgia. Mereka sepatutnya berhenti di bahagian yang sisi yang satu lagi di pulau itu, tetapi mereka terberhenti di satu bahagian yang belum ada orang, tidak ada orang ketika itu. So, mereka terkandas lagi di sini. Ini mereka terkandas di sini dan mereka apa yang mereka buat? Mereka terpaksa melalui bukit, naik bukit, turun untuk melalui tepi bukit untuk pergi ke sebelah, ke sisi yang sebelah untuk minta bantuan. So,
Kalau tidak silap di sini ada 2 kru kapalnya yang mati sewaktu di perahu. So, tetapi Sir Ernest tetap bertekad dengan 3 orang lagi mereka yang hidup masa itu untuk mendapatkan bantuan. Nah, bila dia dapat bantuan, bila mereka berjaya ke tempat yang boleh memohon bantuan, maka misi penyelamatan balik kepada Pulau 11 datang. Ini adalah kapal Yelkoa. Tetapi sebelum mereka boleh menyelamatkan lagi 23 anak kapal yang tertinggal di Pulau Island itu, mereka memerlukan beberapa lama juga untuk sampai ke sini. Kenapa? Sebab masa itu musim dingin, ya berbulan juga. Kapal ini tidak boleh melalui laluan itu sebab penuh dengan ais. Jadi mereka walaupun mereka sudah dapat jumpa bantuan tapi mereka tidak dapat serta-merta menyelamatkan 23 orang yang di Pulau 11 tu, mereka harus melalui bongkar-bongkar ais tu, maka sehinggalah tibanya matahari, sinar matahari. Musim sejuk semakin berkurang dan matahari semakin timbul. Dan bila matahari ini timbul, maka ais di tepi-tepi ini mulai mencair. Jadi bila dia mulai mencari barulah kapal ini dapat melalui lebih dekat kepada Pulau Island 11 ini untuk menyelamatkan kru-kru dia yang selebihnya. Nah, betapa ajaibnya kan kalau mereka masih mempunyai harapan untuk selamat. Seandainya lah tidak ada cahaya matahari yang membolehkan ais-ais ini cair, belum tentu lagi mereka dapat selamat pada waktu itu. Mungkin lebih panjang lagi waktu diperlukan untuk tiba ke tempat mereka. Karena kalau mereka berisiko, kemungkinan kapal ini pun boleh karam seperti kapal Endurance. Nah, itulah cahaya matahari itu memberikan mereka satu sinar baru pada keadaan musim dingin yang mereka fikir kemungkinan mereka tidak selamat dengan keadaan seperti begitu dan jauh daripada peradaban manusia. Itulah cerita dia betapa matahari itu membantu dan telah akhirnya membantu Sir Ernest dan kru-krunya selamat. Nah, adakah kita di sini pernah merasakan sinar matahari seperti harapan yang datang kepada kita setelah melalui kegelapan malam yang panjang dari kekecewaan? Nah, kehangatan sinar matahari bersinar ke bumi membuat kita akan merasa segar dan penuh harapan. Jadi sinar matahari ini bukan hanya membuat kita merasa sehat secara emosi, tetapi juga merupakan faktor penting bagi kesihatan yang baik secara keseluruhan. Kenapa? Nah, cuba tanya pada diri kita, apakah kita kehilangan nutrisi yang free, yang percuma, nutrisi yang paling ajaib dalam kehidupan kita selama ini, iaitu matahari? Adakah kita kehilangan ini sebagai obat, sebagai nutrisi yang paling ajaib yang Tuhan sudah sediakan bagi kita semua? Okey. Kenapa dia ajaib? Kalau kita dengar ada obat yang ajaib, boleh kasih buat kita makin jadi putih, boleh buat kita sihat dari penyakit itu, pasti kita mau. Tetapi, adakah kita sedar bahawa matahari adalah produk yang ajaib seperti mana produk-produk lain yang kita kejar-kejar pada zaman ini? Ini adalah 14 contoh keajaiban yang matahari boleh buat. Kita akan lihat beberapa satu persatu dan saya akan jelaskan. Di sini ada 14. Okey, kita akan pergi ke sini. Mencantikkan kulit. Banyak orang cakap, saya tidak mau kena matahari. Itu matahari bikin kanser kulit. Yes, of course, betul. Tetapi bagi sesetengah orang yang mengalami keadaan kulit seperti psoriasis atau eczema, sebenarnya cahaya matahari itu adalah salah satu cara juga untuk membantu penyembuhan mereka. Okey. Dan secara tidak sedar, kalau kita mendapat cahaya matahari yang cukup, kita akan memiliki kulit yang cantik sebenarnya. Tetapi itu terpulang kepada kita bagaimana kita mendapatkan cahaya matahari itu dan bila masa kita mendapatkannya. Tidaklah kita pergi tengah-tengah matahari minta nak bakar tu matahari. Of course tidak, itu memang tidak patutlah. Sebab itu ini terpulang pada kita bagaimana caranya untuk kita mendapatkan sinar matahari setiap hari. Pastikan kita mendapat matahari dan juga bila masa kita mendapatkannya pada masa yang sesuai, yang tidak terlalu panas. So kedua, dia membentuk sistem ketahanan tubuh kerana vitamin D, matahari membekalkan vitamin D kepada kita.
Vitamin D adalah unsur yang paling penting dalam sistem pertahanan badan. Okey, vitamin D unsur paling penting dalam sistem pertahanan badan. Dipastikan kita mempunyai vitamin D yang cukup di dalam badan kalau mahu sistem pertahanan badan kita kuat. Dan bagaimana kita mendapatkan secara percuma? Hanya daripada matahari. Okey, matahari juga boleh membunuh bakteria. Ya, sinar UV matahari mampu membunuh bakteria. Kalaupun dia tidak mampu membunuh bakteria, tidak, kerana matahari itu, okey, kelajuan matahari seperti yang saya cakap tadi, dalam masa 8 minit dia boleh sampai daripada matahari ke bumi sebanyak 150 juta kilometer tu, tapi dia boleh sampai kepada kita dalam 8 minit. Begitulah kelajuan sinar UV itu. Begitu hebat, begitu kuat. Jadi kalau kita pun terkena sinar UV itu, iya, memang kita akan bahaya pada kulit kita juga. Tetapi oleh kerana untuk dia sampai ke bumi, dia melalui laluan yang begitu panjang, maka perlahan-lahan sinarnya akan terserap ke tempat lain. Maka gelombangnya akan semakin pendek bila sudah sampai ke bumi. Okey, sinar UV. That's why kalaupun mau membunuh bakteria, biasanya orang akan mencipta lampu UV yang khas. Okey, lampu UV yang khas. Tidak mungkin juga kalau kita mau buka tangan kita di tengah-tengah matahari dan kita mengharap yang bakteria itu akan mati. Tidak. Ya, kerana UV yang sudah sampai ke sini tidak sudah selaju kerana sudah begitu jauh melalui perjalanan, maka dia sudah terserap di atmosfera. Jadi bila sudah sampai ke bawah, ke bumi, dia gelombangnya sudah semakin berkurang. Jadi dia mungkin tidak cukup untuk membunuh bakteria secara begitu, tetapi jika teknologi menjadikan sinar UV itu, membuat sinar UV itu dia mampu membunuh bakteria. Okey, menggunakan sinar UV. Okey, dia juga menyelaraskan hormon. Contohnya, dia boleh bila kita terkena matahari, automat kita punya brain, kita punya otak akan terangsang, okey, untuk menghasilkan serotonin, hormon serotonin. Hormon serotonin adalah satu hormon yang memberikan kita ketenangan, yang memberikan kita mood yang baik. Okey. Dan kedua adalah hormon endorfin. Endorfin hormon ini akan memberikan kita rasa feel good, orang kata feel good. Kita rasa tenang, kita rasa baik. Mood kita sangat baik. Hormon-hormon ini sangat berguna untuk mengawal emosi kita, dan bagaimana untuk menghasilkan hormon ini dengan baik adalah apabila kita terdedah dengan sinar UV yang cukup, sinar matahari yang cukup dan vitamin D itu. Okey. Terusnya, melawan rasa untuk makan terlalu banyak. Okey, saya ada persoalan di sini. Sekiranya saya sudah bertanya beberapa orang, okey. Dan saya ingin bertanya kepada pendengar, sekiranya kamu bandingkan, kamu berada dalam keadaan yang sejuk atau keadaan yang panas. Keadaan apa yang akan membuatkan kamu lebih banyak untuk makan? Okey, dan saya mendapat reaksi kebanyakan orang menjawab begini. Kalau musim saya rasa sejuk, saya akan rasa banyak makan. Maksudnya bila dia rasa sejuk, dia lebih banyak makan berbanding bila dia rasa panas. Yes. Kenapa? Why? Ya, sebab bila kita berada dalam keadaan yang panas, okey, bila kita terkena sinar matahari dan kita berasa dalam panas, kita punya tubuh badan automatik akan mengalami satu proses untuk meregulasikan suhu badan kita. Disebabkan badan kita merasa panas, maka kita akan cuba mengelak untuk melakukan metabolisme yang menghasilkan lagi haba untuk membuatkan kita lebih merasa panas. Sebagai contoh, pencernaan makanan. Sebab bila berlakunya proses pencernaan makanan, haba akan terhasil. Okey. Oleh kerana itu, maka kita tidak akan terasa mau makan. Okey. So, kedua. So, kalau kita mau diet, okey, mau weight loss, rajin-rajinlah kenakan berjemur di bawah matahari. Okey. Seterusnya, meningkatkan kekuatan otot. Ya, fungsinya disebabkan oleh vitamin D itulah. So, memberi faedah kepada orang tua, iaitu terhindar dari gangguan otak yang merosot. Okey. Jika orang tua, ini kajian telah dibuat, semakin orang tua itu selalu terdedah kepada matahari, dia akan risikonya untuk atau kebarangkalian dia untuk mengalami demensia
atau Alzheimer itu semakin kurang. Okey, itulah fakta dia, kajian yang dilakukan. Okey, dan seterusnya ini yang paling penting, dia mencegah kanser tertentu iaitu kanser sistem limfa dan juga kanser kulit. Yes, of course dia juga kita akan dengar dia akan menyebabkan kanser kulit kalau kita terdedah dengan berlebihan. Tetapi kalau kita mengalami mendapatnya dengan cukup, actually dia juga boleh mencegah kanser kulit seperti melanoma dan limfoma. Okey. So sebab ada kajian, ini adalah kajian-kajian yang ditunjukkan oleh beberapa universiti untuk menyokong fakta ini. Okey. So nanti slide saya akan berikan. Okey, kita lihat kanser akibat rokok 30% daripada keseluruhan kanser akibat kekurangan vitamin D 35%. 35%. So, bahayanya bila kita kekurangan vitamin D kerana kita risiko untuk mendapat kanser lebih tinggi berbanding dengan orang yang merokok. Okey. So, seterusnya. Okey, ini adalah kajian yang diadakan tentang beberapa penyakit. Semakin tinggi vitamin D, okey, ini adalah julat-julat berapa banyak vitamin D yang mereka gunakan. Tu. Okey, ini kita boleh tengok nanti. So, ini julat normal. Okey, untuk menjaga kadar vitamin D, kita perlu 10 minit sekurang-kurangnya berjemur dengan kulit langsung di bawah matahari tanpa pelindung pada jam 10 pagi atau pada jam 4 petang. Okey. So, ini bahaya sinar matahari. Yang berlebihan menyebabkan mata rosak, juga kanser kulit. Okey, saya harap surat saya kedengaran. Okey. Okey, bahaya sinar matahari yang berlebihan. Okey. Jalan ya. Okey. Sinar cahaya matahari yang berlebihan boleh merosakkan mata dan mengakibatkan katarak. Okey, setelah itu kita disarankanlah untuk menggunakan sunglasses. Okey, untuk melindungi mata. Kalau kita berada pada keadaan panas yang sangat terik. Okey. Kanser kulit, yes. Matahari boleh menyebabkan kanser kulit jika kita sunburn, terbakar di bawah matahari lebih dari 5 kali. Of course, kebarangkalian untuk mendapat kanser kulit adalah 2 kali ganda. Tetapi, sekiranya kita kekurangan sinar matahari, okey, kita akan mengalami penyakit ini, seasonal affective disorder. Depresi secara emosi kerana kurang sinar matahari selama berhari-hari, terutamanya di kawasan-kawasan yang mengalami musim dingin. Untuk merawatnya adalah terapi sinar matahari. Okey, so kalaupun tidak musim dingin, pada zaman-zaman pandemik ni banyak orang berkurung di rumah. Semakin ramai orang banyak berkurung di rumah, semakin kita dengar banyak orang depres. Okey, sebab tidak boleh keluar, maka duduk di rumah saja. So depresi, stres dengan norma baru. That's why
Walaupun kita berada di rumah, terpaksa duduk di rumah, kita jaga kita, pastikan juga kita mendapat sinar matahari yang cukup. Kita boleh buka jendela biar cahaya matahari masuk. Boleh keluar dalam pukul 10 pagi, sekurang-kurangnya 10 minit. Sekurang-kurangnya 10 menit berada di bawah matahari itu kira sudah pun cukup. Jadi, kenapa? Kenapa kita mengatakan terapi sinar matahari ini? Kenapa terapi sinar matahari ini adalah rawatan standar untuk penyakit SET ataupun depresi secara emosi ini? Seperti tadi saya kata di depan, okey? Nanti kalau kamu dengar, nanti saya akan sampaikan slide ini. Kamu akan lihat, okey? Kebaikan matahari adalah menyelaraskan hormon. Satu hormon yang saya sebut tadi adalah hormon serotonin. Okay? Ketika kita terdedah kepada matahari, otak kita akan merangsang, okay, pembentukan pengeluaran hormon serotonin. Hormon serotonin adalah hormon yang membuat kita merasa tenang, yang membuat kita merasa aman, yang membuatkan kita rasa feeling good, orang kata. Ya. Thank you Mrs. Juniarti. Hai kamu semua. Okey, saya nampak komen kamu semua di Facebook Live. Terima kasih mendengar. Sis Beth ada, Brother Stephen, Mrs. Okey, thank you. Okey. Betul, depresi meningkat tanpa sunshine. Yes. Betul. Ya, ada reaksi daripada pendengar kita di FB Live. Thank you Mrs. Ya. Kenapa depresi meningkat bila kita tidak terkena sinar matahari? Ya, seperti saya kata tadi, sekiranya kita terdedah kepada matahari, dia akan merangsang pengeluaran hormon serotonin. Serotonin adalah sejenis hormon yang membuat kita merasa feeling good, membuatkan kita rasa tenang, membuatkan kita rasa aman. Tetapi sekiranya kita tidak mendapat sinar matahari yang cukup, pengeluaran hormon serotonin ini juga akan berkurang. Maka karena itu juga dia mengefek emosi kita. Kita akan merasa kurang good, okay? Daripada feeling good jadi kurang good, kita akan merasa kurang tenang. Jadi, terapi matahari adalah satu rawatan yang baik sekiranya kita mengalami depresi secara emosi. Untuk para pendengar yang ada mendengar, okay, yang akan mendengar live ni yang sedang atau akan, ya, sekiranya anda merasa depresi, carilah matahari, carilah sinar harapan di tengah-tengah sinar matahari sebagai terapi. Secara sederhana, bukan secara berlebihan. Kerana kita tahu bahaya juga mendapat kadar matahari yang berlebihan. Tetapi kita boleh melakukannya sekurang-kurangnya 10 minit pada pukul 10 pagi maupun pada pukul 4 petang. Sekurang-kurangnya kita mendapat sinar itu setiap hari. Jika kita sering melakukan terapi ini setiap hari dalam kehidupan kita, kita akan sentiasa mencari sinar matahari, satu sinar harapan yang menyegarkan, terutamanya ketika kita mengalami kemurungan. So, bukalah jendela, keluarlah untuk mencari sinar matahari yang Tuhan sudah cipta tanpa limit. Orang kata unlimited. Sumber matahari sangat unlimited. Terlebih lagi di negara kita yang setiap tahun panas dan lembab sepanjang tahun. Kita sangat bersyukur kerana kita mendapat berkat sinar matahari seperti ini setiap hari. Gunakanlah matahari ini sebagai obat yang ajaib bagi merawat kemurungan kita. Okey, seterusnya. Kita dapat menghindari, sini beberapa cara untuk menghindari winter blue, orang kata. Okey, ada sesetengah orang boleh ambil kadar vitamin D, pastikan kita punya kadar vitamin D itu cukup, okey, secara ringkas kadar vitamin D cukup. Dan biarkan cahaya dan sinar matahari masuk ke dalam rumah. Jangan tutup, dia asyik pakai aircon. Sekarang semakin teknologi orang kan suka pakai aircon. Saya tidak buka langsung jendela. No. Buka jendela setiap hari, buka biar sinar matahari masuk setiap pagi. Okey, so makan makanan dengan asam folat dan omega 3, sayur daun hijau, jeruk. Okey, ni jeruk, tengok jeruk lah. Okey, so kacang merah, tofu. Okey, nikmati sinar matahari di luar walaupun cuaca ketiga itu musim dingin. Okey, tapi macam contoh kita kan selalu ada orang cakap lepas hujan ada panas-panas hujan lah. Macam tu kan. Okey, yang penting kita mau sinar matahari dia. So, itu, dan saya sambung di sini sedikit lagi. Okey, sedikit lagi. Ada satu pertanyaan sini. Sesuatu yang perlu kita pikirkan. Okey. Sesuatu yang perlu kita pikirkan. Apakah kita mengalami SET? Okey, seperti saya cakap tadi, SET.
perasaan depresi secara emosi atau pernah mengalaminya? Apakah kita semakin jengkel? Kalau jengkel bahasa dia ni jengkel. Okey Tracy, besok saya cari sinar matahari di waktu pagi ya. Amen. Okey, apakah kamu jengkel saat memasak di dapur dan di sana tidak ada cahaya yang cukup? Nah, siapa mau masak dalam gelap? Siapa mau masak dalam keadaan yang tidak ada cahaya? Mesti mau ada cahaya juga kan? So, apa yang kamu lakukan untuk mengurangi emosi seperti ini di sini? So, inilah dia, musim dingin kehidupan. Kita dapat menghadapi musim dingin pada usia manapun, tidak kira sudah tua ataupun masih muda, semua orang akan mengalami satu keadaan dalam kehidupan. Kita merasa kehidupan kita dingin, sakit, trauma, tragedi. Tidak kira apa usia sekalipun. Okay? Musim dingin dari usia yang bertambah, sakit, lansia ini lanjut usia dan akhirnya kematian. Akhirnya kita mengalami depresi secara emosi, sad, okay? Sad di sini. Nah, tahun-tahun musim dingin dapat menyediakan lebih banyak waktu untuk bersenang-senang di dalam pendalaman firman Allah. Okey, ini yang paling penting. Okey, kita mencari kesenangan di sebalik kedinginan kita itu di dalam tinggal di dalam firman Tuhan. Jadi sini ingin saya kongsikan dalam Matius 5 ayat 14, Kristus membawa terang. Kamu adalah terang dunia. Kristus adalah terang. Nah, daripada ayat-ayat ini, Yohanes 1 ayat 4, Matius 5 ayat 14, Yohanes 8 ayat 12. Ini menunjukkan bahwa matahari adalah terapi. Sinar matahari baik untuk kita. Begitu juga terapi cahaya yang Tuhan sudah katakan di dalam firman-Nya. Kristus yang membawa terang, Yesus yang menjadi terang, kita yang juga menjadi terang dunia. Dan Kristus itu adalah terang. Diulang-ulang di dalam Alkitab. Jadi tidak ada matahari tetapi banyak depresi. Musim dingin yang gelap dan panjang di Antartika cerita kita tadi. Ketika tidak ada matahari tetapi banyak depresi dan kekecewaan. Sepertinya ini. Tetapi kembalinya matahari yang memberikan kehangatan, kenyamanan, hidup yang baru dan pemulihan dari depresi kehilangan pengharapan. 23 kru se-Ernest yang kita ceritakan pada awal tadi. Mereka sudah hampir kehilangan harapan di tengah-tengah pulau 11 yang tidak ada tamadun, tidak ada peradaban dunia, orang tidak tahu kewujudan mereka di sana. Namun akhirnya Ernest Shackleton dan adalah penyelamat untuk 27 pria ini. Dia sanggup melalui lautan yang rendah ke Pulau Georgia dan mendapatkan bantuan dan mereka kembali untuk menyelamatkan yang lain di Pulau Island. Tetapi dengan bantuan sinar matahari yang membantu mereka mencairkan bongkar-bongkar ais, akhirnya mereka dapat menyelamatkan mereka yang terkandas di Pulau 11. Kalau sahaja matahari itu tidak timbul, amat sukar bagi kapal Yelko itu untuk sampai dekat kepada Pulau 11 untuk menyelamatkan lagi kru-kru kapal yang lain. Matahari yang mencairkan ais-ais itu, sinar matahari itu memberikan satu pengharapan kepada mereka. Seperti cerita Ernest, begitu juga kita. Yesus seperti cahaya matahari adalah terang dunia, matahari kebenaran. Adakah kita mau terang Yesus itu menerangi hidup kita dan kehadirannya menuntun dan menyelamatkan kita? Ya, hampir seperti mana 27 kru kapal tadi telah diselamatkan. Begitulah Yesus seperti matahari menyelamatkan kita. So, kehadiran Allah membawa kesembuhan. Okey? Jadi di sini kita berdoa untuk mengharapkan keajaiban penyembuhan dari sinar matahari untuk kekuatan dan kesihatan terhadap tubuh kita. Jadualkanlah untuk kegiatan kita setiap hari untuk berjemur di bawah sinar matahari setiap hari dan berdoalah untuk pengorbanan Yesus, untuk mengucapkan terima kasih terhadap pengorbanan Yesus yang telah menjadi terang dunia, membawa kehangatan, terang dan kebahagiaan. Kembangkan satu hubungan dengan terang dunia supaya kita dapat menjadi terang bagi mereka yang lain juga. Jadi di sini ada beberapa pertanyaan untuk kita tanyakan pada diri. Apakah yang kita dapat melalui sinar matahari yang bergerak? Apakah informasi yang kita tentang matahari yang berkesan bagi anda semua? Renungkan kembali saat anda merasa lebih baik ketika anda berada di bawah sinar matahari. Apa yang menolong memperbaiki emosi anda ketika tidak ada cukup cahaya di rumah anda atau di tempat kerja ketika langit mendung atau hatimu mendung? Apa yang menolong anda melihat sisi yang cerah dari kehidupan dan membawa pengharapan dan sukacita? Apa
Apakah Anda mengenal teman-teman atau anggota keluarga yang menderita depresi secara emosi selama berbulan-bulan musim salju dan merasa kurang tenaga dan semangat untuk hidup? Bagaimana Anda dapat menolong mereka? Anda sudah mendengar cerita tentang Wind Wellness Cahaya Matahari pada hari ini. Terapi untuk penyakit depresi secara emosi adalah terapi sinar matahari. Begitu juga dengan terapi terang cahayanya Yesus. Jadi kongsikan pengalaman Anda, kongsikan apa yang Anda tahu. Cari mereka yang mengalami simptom seperti ini, jadilah terang bagi mereka. Kongsikan kepada mereka betapa sinar matahari itu adalah suatu berkat yang Tuhan berikan kepada kita. Pengalaman apa yang kita miliki ketika kita membawa berkat yang besar untuk orang lain. Jadi, di sini ada renungan pribadi. Adakah kita memperoleh 10 hingga 15 menit sinar matahari paling kurang 3 atau 4 kali dalam seminggu? Okey, kita tanyakan pada diri masing-masing. Dalam minggu ini, adakah kita mendapat sinar matahari dalam 10 hingga 15 menit selama 3 atau 4 kali dalam minggu ini? Kita tanyakan pada diri kita. Haruskah kita merencanakan waktu untuk berada di rumah hampir setiap hari hanya untuk mendapatkan ubat ajaib sinar matahari ini? Jadi, inilah dia punya renungan, uji semua, so kita boleh baca. Ini nanti saya akan share slide. So, di sini semoga semua yang mendengar pada hari ini berkeinginan untuk memperbaiki kesehatan dengan vitamin D dari sinar matahari. Ini bukan daripada suplemen, okey? Vitamin D dari sinar matahari. Semula jadi. Biarkan cahaya matahari masuk dalam rumah, buka tingkap, buka tirai, berjalan di bawah sinar matahari. Okey, maksud di bawah matahari. Pastikan waktunya yang betul, yang baik dan juga cara kita mendapatkannya itu juga baik. Okey, kalau ada suplemen, okay, gunakan suplemen. Pastikan kadar vitamin D baik, cukup dalam badan kita. Jadi itu saja daripada saya dan juga pihak admin Wind Wellness, Million Milers. Semoga pengetahuan ini bermanfaat bagi kita untuk menghadapi kehidupan di dunia yang begitu banyak penyakit pada hari. Terima kasih semua.